Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikha. Vosikni phaing korai CR ni lakhain koi rahini sarupathar constituency angkang number others community hall asai hemalong cherai kom vio atumpen pater piponsi international yoga day asai pacheton dunsi international yoga day talon ponlu number others cherai kom vio atumpen yoga asai ke dengpon along bukajan block jivika sakhi basapi ronghangpi ahin pensi sai japon lomate pangcheng ponlu Labangso International Yoga Day asai kedeng pon along sai ing samjen pen pachun pon lu. Abitung pen nilitum ladak cerai konvio NRLM pen pini international women day to international juga day ke klempon asai kedeng pon nilitum NRLM block cerai konvio pen lasi nilitum sitami international angkang juga di posi nilitum stami laso NRLM serher grup nilitum stami laso awar sai kedeng pon padupon nang le bangso juga di lang sukatalan along nang kopiar pusudo itu nilike dak suruh pathar kang long jibika sakhi nang limen pig ni nilimen ke basaki rong pi MSC Raju Tiso KARBI ANGLONG Autonomous Council Chairman Arpumate Anghoi Kang Niponji Aphan KARBI ANGLONG Autonomous Council Joint Secretary Legislative Building Ing Tiaphan Nomination alo Jokpon Tanglo Kedam Tangar ni MSC election along Korkanthi constituency pen MSC Chepahai Ponlo Laso pen Vosikni Phai Inkoyar ni Diputar lang solong Simitame Deng Ponlo Abarim KARBI ANGLONG Autonomous Council Raju Tiso KARBI ANGLONG Autonomous Council along Chairman Arpukang Niponji Aphan KARBI ANGLONG Autonomous Council Secretary Aphan Lopajir Ponlu Laso along KARBI ANGLONG BJP ke jabi tungatum Dr. Tuliram Ronghang Penchenglok MLA Dorsing Ronghang MLA Bidya Singh Ingleng Lapen non head jong MSC election along ke hai dunatum Chetong Dun Dipuka Sapathua Klamalong International Yoga Day Katalon Dun Krira Bharati KARBI ANGLONG District Committee ahin pencepatir pipon along kasa atum chera cheto dunsi dipuka Sapathua Klamalong International Yoga Day talon pon Vosikni phaing korai CR ni adapor phai trokra achitem apor malong pen KARBI ANGLONG Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang arideng pensi melur kaiponlu Laso along Viso Hindu Parishad Khetra Saha Sangathan Mantri Harsing Teron RSS Dipu Bibhag Karya Bolaram Phangcho Dipu LA MLA Bidya Singh Ingleng Hawar Kehat MLA Dorsing Ronghang atum cherap cheto dunlu Labangso asai angdeng along KARBI ANGLONG Autonomous Council MSC Doan KARBI ANGLONG Karate Association Dipu Athletics CRPF 20BN Commandant Swan Singh Second Commandant Tilok Raj Medical Officer Dr. Notesh Kumar KARBI ANGLONG Sports Association Kongchunbang Pongkos Teron KARBI ANGLONG Taekwondo Association KARBI ANGLONG Mountaineering Association RSS Khetra Bibit Khetra Lapen School Lochar Leo Somar atum chetong dun Krira Bharati East KARBI ANGLONG District Committee Mephu Meghnath Bosumotari Dun Mephu Biren Hanse Dihindrimbang Ananda Daula Gaphu atum pensi Bangso Ajai Mek Sikdang Ponsi Bangso Asai Mesen pen pachun ponlu Sarupathar ahavar arat suri hini rain korai si aninkan RV kawe pen ajok sokcho elongli chosom longli sokcho rot longli chirim chibi longli pen ajok Sarupathar ahavar arat akhim ki thurkeban Lakhain korai hini Sarupathar constituency ahavar suri hini rain korai si aninkan RV ke jangkang arpen ajok Sarupathar arat atum sokcho elongli chorot longli chirim chibi long wangwe pen ajok kidukkelak arat atum kicholongli kijon longli kangcher kalang it akhim ki thur keman pon Sarupathar ahavar number adarso arong along perangke abitung kahumri dam ahut havar arat along kethek dam long havar arat along adontin arat tami sok imu anta chibi mobi an iom kechoji aphan akisung thepik asonsi anutin arat along tami chitong pon longlu pining le thot tami RV ke jangkang arpen ajok halakia por anta sok chili RA pari pon longli pin lang pusi havar arat atum pen birta nang pidun Sarupathar ahavar aradatum akhim ki thur ke mannang kapajok dunji aphan KARBI ANGLONG Autonomous Council EM CEM MLA MP lapen Head Minister ratum pen akerap special compensation ahai akerap ke patir ponji aphan choning ripon lapen pining aningkan sok ichombak kacho ilong ji aphan sok chili RA havar arat atum aphan akerap prabjen pen nangke pale ponji aphan tami KARBI ANGLONG Autonomous Council saipu saipi atum aphan havar arat atum pen choning ripon yung pen baju tum dan ninje lo ni lidak
poklen lekhe rong asar lo jak ni li tum malonge sok chu yi ka filam lo ajat chongda chu tulu ta thai be la adhe ka tum da non ta kangda da mi phansi ri rak sidu si sok yi ka filam lo chili ta be chiliar e ta ke longi phana supi la sila so ba chiliar e tum kun kiron pudo arjulong la siko nasi bi ma so chiliar e ba labang chini tung do la si non kiron ji po bang ta me nang pola konsil ke do tumta EMCM tumta ma MP tumta lai awar sai nang ri ji phan to nai PG phan li tum phan nang pachini phan phan ne tum mang ke lai si chuning ri du no